Paulin le petit canard. Texte de Marie-Paul Laurette. Illustration Pierre-Henri Champeau. Souraya Édition. Coucou, tu vois ce petit canard? Il s'appelle Paulin. Un jour, il rencontra un âne et lui dit « Coin, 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 patacoin, chouin, chouin !» L'âne, méfiant, lui tourna le dos en braillant. Complètement fou, ce canard. Il s'éloigna rapidement pour brouter tranquillement l'herbe verte des prés. Caïn, Paulin poursuivit son chemin, salua poliment un gros cochon et lui demanda « Coin, coin, patacoin, chouin, chouin ?» Le cochon se mit à grogner. Complètement zinzin, ce canard-là. Il remua sa queue en tire-bouchon et se retourna sans se soucier du pauvre petit canard. Découragé, le cœur gros, Paulin avança longtemps sans savoir où aller. Loin, bien loin. Il aperçut la maison de Madame la Poule. Il se dépêcha d'y arriver. Devant la porte d'entrée, il répéta « Coin, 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 patacoin, chouin, chouin !» La mère poule affolée appela tous ses poussins, ferma la porte à clé et cria « Va-t'en vite, monsieur le renard, te voilà déguisé en canard ! Voyou, voleur, assassin, tu n'auras pas mes poussins !» Elle vola furieusement vers le tuyau d'arrosage et lança un jet d'eau glacée sur le triste petit canard, jusqu'à le faire basculer dans le fossé plein de crottins. Après bien des efforts, il réussit à se relever. Devant lui, une mare, la cachette d'étranges têtards. À peine commençait-il à se décrotter que tout à coup, sur des nénuphars, de minuscules grenouilles se mirent à danser en se moquant de lui. Pauvre Paulin! Deux grosses larmes coulèrent sur ses joues déjà mouillées. À ce moment-là passa Manou, une très gentille grand-mère à la main magique, toujours à la recherche de petits malheureux. En voyant le triste petit canard, elle s'empressa de le prendre délicatement dans sa douce main pour le consoler, le laver, le sécher, le caresser. Paulin de marmonner « Coin, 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 patacoin, chouin, chouin !» Quelle chance! Manou connaît le langage des canards. Aide-moi, aide-moi, suppliait le petit Paulin. Je suis perdu, je ne peux pas rattraper la voiture bleue de ma petite amie. Son cousin Séraphin m'a jeté dans un tournant, en pleine campagne. Son père n'a rien vu, sa mère rien entendu, et ma Pauline rien aperçu. Manou de sursauter. Pauline! Elle posa le petit canard sur un lit de mousse avant de lui montrer la photo collée à l'intérieur du médaillon d'or suspendu à son cou. En reconnaissant Pauline, le petit coin-coin resta immobile, les yeux tout ronds. Sans attendre de questions, Manou chantonna gaiement « Pauline, ce soir tu la verras, chez sa grand-mère des bois qui est juste devant toi. Tu peux sauter de joie, elle t'emportera, tu dormiras, blotti dans ses petits bras, sur un grand lit de soie. » Paulin et Manou se mirent à pirouetter, à tourbillonner, à s'égosiller devant les lapins, tout étonnés. Au coucher du soleil, c'est en se dandinant joyeusement que Paulin s'en alla vers la maison du bonheur, accompagné de Manou, la mamie de son cœur. Imagine la joie de Pauline et celle de Paulin en se retrouvant, mais aussi la honte de Séraphin en écoutant la chanson qui le gronde sévèrement. Le petit coin-coin, tu l'embêteras point. Tous les matins, tu l'emmèneras au bain, dans la forêt de sapins, même si c'est loin, bien loin. Pauline est restée quelques jours chez Manou, avec Pauline et Séraphin. Tous les matins, il va au bain, dans la forêt des sapins.
Séraphin l'accompagne, même si c'est loin, très loin. Pas question de faire le vilain. Maintenant, il prend bien soin du petit coin-coin. Dans le grand bassin, Paulin s'amuse comme un diablotin. Pattes pliées, le reggae. Pattes à plat, cha-cha-cha. Tête en haut, le tango. Tête en bas, la polka. Dès son retour à la maison de Manou, Paulin rejoint Pauline et la fête recommence. Jeu de ballon sur le gazon, jeu de cache-cache sous les bâches, jeu de marelle sous la tonnelle. Chaque soir, après le souper, Paulin se blottit contre Pauline, Séraphin s'enfonce dans un oreiller de plumes. Ils écoutent attentivement les belles histoires que leur raconte Manou.